cwestiwn sydd wedi bod ar yng nghalon ni, esti blwyddyn rwan, ydy social media yn denu arweinwyr ifanc arweinwyr ifanc dyfodol o'r eglwys. A beth dwi'n feddwl ydy, yn lle bod Cristnogion ifanc yn cymryd amser yn y gair, yn cael ei adeiladu fyny yn y gair, dwi'n bryderus bod nhw'n cael ei tynnu ar wrth y gair ag amser efo'r arglwydd o achos social media. Yna di'n hynser ni. Dwi'n yn siŵr os dwi'n iawn. Felly dwi wedi gwahodd Jos a Jonathan, dau wyneb sydd yn gyfarwydd efo'r sianel yma rwan. So ni'n galw nhw'n ffrindiau i'r sianel. Felly diolch i chi am ddod. A just yn fyr, mae Jonathan gyda fo brofiad o dros 20 mlynedd fel gweinidog yn Amerford ag Yfenni. Dwi'n iawn, dydw? Yep. A Jonathan efo diddordeb arbennig yn social media wedi sgwennu llyfr. A wedyn Jos i fyny yn Craigluna efo Lydia a'r plant a tîm o'i gwmpas o yn plannu ac yn gweld ffrwyth yma yna. Felly, diolch i chi am gymryd yr amser. Gadwch chi fi ddechrau. Okay? Dwi eisiau clywed chi, ddim jyst clywed fi fy hun. Ond gadwch chi fi ddechrau efo gofyn i chi, mae yna fanteision o gael efo social media i'r eglwys, efo'r corff. Beth am i ni ddechrau efo i chi rannu beth ydych chi'n weld fel y prif fanteision o gael social media fel rhan o'r eglwys a rhan o beth ni'n neud fel Cristnogion. Pwy am yn gyntaf? Jos, Go on, na i ddechrau te, ia. Dwi'n meddwl yn gyntaf, yn amlwg mae cyswllt yn rhywbeth mae social media yn dod iddyn ni. Dwi newydd just dod nôl o taith arbennig draw i Mizoram yn gogledd Ddwyrain India. O'n i'n meddwl, Jos, faint mor hir mae'n di gymeryd i ddod. Straight in there. Dwi just yn trio rhoi y feelers allan a gwneud bod fi angen sgwrs iawn amdan hwnna. Ond anhygoel meddwl, o'n i'n meddwl amdan yr cenhadon oedd allan yna dros ganrif yn ôl bellach. Ac yn amlwg, pan fydden nhw'n dychwelyd i Gymru, fydden nhw'n methu parhau efo'r cyswllt yna'r un ffordd. Ond i fi, newydd gwario wythnos yna, beth sy'n anhygoel ydy, oedd yna criw wedi bod efo ni cynt yn blaena, cor anhygoel wedi canu efo ni, a trwy social media, ydych chi'n gallu cadw fyny efo'ch gilydd. So bod nhw pen draw'r byd, pen arall y byd, da ni dal mewn cyswllt, a ers gadael a di wneud ffrindiau hyfryd yna eto. Mae'n anogaeth enfawr, just i fedru dal fod mewn cysylltiad efo pobl mor arbennig. A diw'n amlwg ddim just dros y byd, ond hefyd yn fwy lleol hefyd. So fi'n deud gyntaf, mae cyswllt yn mantais anhygoel. We're not sending pigeons anymore i deliver o'r negeseuon adan. Gret. Be ti fel, Jonathan? Be gen ti? Cyswllt gyda Cristnogion dros y byd, ond hefyd cyswllt gyda'r cymuned o ran mae social media yn ffordd dda. Yn y hen dyddio, oedd y capel a'r notice board, dyna amser y gwasanaethau a y prif peth oedd we've got to keep the doors open on a Sunday. Ond nawr, chi'n gallu siarad i pobl a gadael i pobl gwybod beth sy'n mynd mlaen yn yr ardal yn rhwydd gyda social media. Mae ffrind yn gweinidog dyna really prif strategy fe yw mae mewn pob Facebook group, popeth maen nhw'n neud, maen nhw'n dod i fe lan ar Instagram a pethau wahanol. So mae pawb yn y dre yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. A beth mae fe'n hoffi wneud yw cymryd fideos a lluniau tu fewn yr adeiliad beth maen nhw'n neud. So mae pobl yn gwybod beth maen nhw'n dod i. Mae'n gret, fel fi'n gwybod yn gwmws beth mae Jos yn neud. Lan yn y gogledd, fi'n gwybod oedd popeth yn barod i'r crazy dodgeball session, ddo fi'n gwybod beth mae'r naiad yn edrych fel social media. So mae'n gret o ran efengylu. Gret, So, yn edrych ar y pwnc yma, da ni ddim yn deud, dwi ddim yn deud, yn sicr da chi ddim yn deud, bod ni just, dydy o ddim ddefnydd i'r eglwys. Mae yna fanteision
fel da ni wedi clywed rhan. Okay? Ond mae yna beryglon, a da ni'n gwybod, da ni'n gwrando ar y newyddion, mae yna beryglon. Be sa'ch chi'n dweud ydy peryglon i Gristnogion ifanc efo social media? Jonathan? Mae peryglon wahanol. Un o'r rai yw bod chi'n gallu byw ar social media a meddwl dyna beth yw reality. A chi'n gallu mynd ar social media am bod pobl yn licio beth chi'n neud neu dilyn chi, a chi'n gallu teimlo, waw, fi'n neud yn dda. Ond actually, dwi e ddim quite yn gweithio mas yn fel teyrnas diw o ran wir tyfiant. A mae'n bosib i gweld beth sy'n digwydd ar-lein yn mwy pwysig na beth sy'n digwydd gyda cymdogion yn yr ardal. A hefyd, o ran just edrych mewn fel i social media fel y prif peth i wneud a teimlo'n well pryd chi'n cael pethau, hefyd, chi'n gallu mynd mewn i beth maen nhw'n galw echo chamber. O ran gyda'r algorithms a fel mae social media yn gweithio, beth bynnag chi a diddordeb mewn, mae'n dangos mwy o beth sy'n diddordeb gyda chi. So, chi'n gallu ffindo mwy o pobl yn gweud yn gymwys beth i chi'n meddwl. A mae'r echo chamber yna, yn arbennig pryd chi'n ifanc fel Gristion, yn gallu bod yn really unhelpful a yn unhealthy. A mae o'n sort of ddylanwadol dros ben, dydi? Mae o'n just yn dylanwadu'r unigolyn na ac yn cadw nhw yn yr echo chamber. So ni'n deud, da ni'n methu chwarae lawr really mor bwerus ydy social media, ac mae hynna'n dod yn amlwg achos mae gen ni designers yma, the best of the best, pobl fwy a clyfar yn Silicon Valley rwan, a maen nhw'n dylunio'r apps yma yn tapio fewn i psyche dynol ni, oherwydd maen nhw'n gwybod y ffordd mae gwneud arian dyddi yma i'w gael drwy cadw ein sylw ni. Wel, maen nhw'n set up i cadw ein sylw ni, so maen nhw'n mynd i adeiladu platform page, rhywbeth sy'n mynd i cadw eich sylw chi. Dwi'n mynd i licio gweld y content yma, felly nawn ni parhau i ddangos y content yma. A dwi'n meddwl, dyna dwi wedi gweld yn hun, ond hefyd, a sy'n ni just yn caution yn sydyn, dwi'n meddwl mae hwn just yn broblem i bobl ifanc. Dwi'n meddwl mae hwn fel throughout the generations. Mae kind of yr addiction yma i'n ffona ac i'n screen time ni yn real i bawb, achos y ffordd mae'r designers yma medru tapio fewn i'n ymenydd ni. Mae dopamine hits yn addictive. Mae cael just gweld y loves, y likes yn mynd i fyny, gweld y nifer y views yn mynd fyny, a fel Jonathan dweud, mae hwnna wedi gallu sgiwio'n meddwl ni, neu dyna ydi reality, a dyma dwi'n llwyddo trwy wneud hynna. Ond hefyd dwi'n meddwl, mae social media yn dydi, mae o'n trio dal allan gweledigaeth ar gyfer the good life hefyd yn dydi. Mae o'n trio gwthio allan narratif o dyma ydi bywyd ar ei ora. A trwy gwneud hynna wedyn, mae'n neud i fi edrych ar mywyd yn hun, a dwi'n sylweddoli, gosh, I don't measure up to that, I don't live up to that. A mae cymhariaeth yn rhywbeth enfawr, ond yn amlwg mae hwnna yn denu ni'n agosach, cos da ni eisiau escapio wedyn fewn i bywyd da ni ddim hefo. A felly mae escapism yn rhan mawr o social media, a yr deheu yna, y tapio yna, bod ni isio gwell. Ac i ddeud y gwir, mae yna rhywbeth da yn hynna, mae yna rhywbeth actually diwiol fod Duw wedi'n creu ni ar gyfer mwy, ond yn amlwg be mae social media yn dal allan ydy gweledigaeth o'r good life sydd yn dod o narratif hollol wahanol i be mae'r Beibl yn dal allan. Da iawn. Dwi'n falch bod chdi wedi dweud bod o ddim just i bobl, ddim yn broblem yn unig i bobl ifanc, bod o bob sort of cenhedlaeth. Achos dwi'n eisiau pwyntio'r bys at yr to ifanc. Ond y rheswm dwi'n dod ar to ifanc i fewn efo ydy, achos mae arweinwyr y dyfodol i'r eglwys yn cael ei siapio rwan ymhlith yr ifanc. So, os di'r ifanc yn cael ei denu ffwr, dyn nhw ddim yn cael ei siapio mwyn y dyfodol. Yna pam dwi wedi sort of dod efo i edrych ar yr ei ifanc. Di hynna'n neud sens? Yndi.
Yndi. A mae'r ifanc yn tyfu fyny, wedi tyfu fyny hefo yr internet, hefo'i ffona nhw, smartphone yn do, fel 2007 ymlaen, ar i'r byd newid do. So dyna efo'r iPhone cyntaf. So mae nhw'n cael i disciplio mewn digital age yn dydyn, really. Mae'n sgwrs bwysig iawn. A rhedeg ochr yn ochr efo hwn, so da ni'n edrych ar y peryg o social media ar un ochr. Ochr yn ochr efo hwn ydy'r angen i fod i fewn yn y gair. Cos hyd yn oed os da ni'n deud, dim social media yn y mywyd i o gwbl rwan, dy hynna ddim yn golygu bod rhywun yn mynd i gael ei siapio i fod yn arweinwr neu arweinwraig yn y dyfodol. Mae rhaid mynd i fewn i'r gair hefyd. So mae yna ddwy ochr iddi. Pam da chi'n meddwl o'n mae'r gair yn ganolog i aeddfedu ac i helpu ni fel unigolion, bob un o'na ni, dim ots be di'n oed ni, pam mae'r gair yn ganolog yn hwnna? Gynnwch chi sort of feddwl am hynna? Wel, dyma gair Duw. Mae'r Beibl yn supernatural. Duw sydd wedi sgwennu trwyddo'r ysbrydlan. A beth fi'n dwlu arno meddwl ydy, mae'r ysbrydlan sydd wedi sgwennu'r Beibl, mae'r ysbrydlan yn byw ynddo ni fel Cristnogion. A felly pryd ni'n darllen y Beibl, mae fel gael yr awdur gyda chi. Fi'n joio darllen llyfrau, ond hefyd fi'n joio wneud audible. A pryd fi'n penderfynu prynu llyfr audible, fi wastad yn edrych am dau peth. Y peth gyntaf yw fi'n dwlu ar autobiographies, rhywun yn sgwennu amdano hunan. A wedyn yr ail peth yw, y person sydd wedi sgwennu fe yn darllen e. A mae'n amazing. Mae'n briliant, achos chi'n clywed y ffordd maen nhw'n gweud pethau, chi'n clywed yr emosiwn yn llais nhw. A felly, pryd ni'n darllen y Beibl, mae fel audible gyda'r awdur, yr ysbrydlan tu fewn i ni, wrth ni darllen y Beibl, a mae'r ysbrydlan yn gweud, mae hwnna amdano ti. Mae hwnna'n wir amdano ti. Stop nawr, edrych ar hwnna. A mae hwnna'n anhygoel. A mae popeth i'n wneud mewn gwynedogaeth neu bod yn Gristion yn gwaith, mae gyd yn dod o'r gair, yr ysbrydlan yn siarad i ni. A fi'n credu dyna'r peth holl pwysig. Pryd fi'n gweud darllen y Beibl, fi'n olygu darllen a gwrandewch. I fi'n dod i'r dau peth gyda'i gilydd. A felly darllen y Beibl wrth gwrandewch, dyna fi'n credu yw'r prif peth. Dwi'n lyfio bod chdi wedi referensio Audible, cos dwi ddim really defnyddio Audible, ond dwi'n cofio JT eto, pwer social media, yn rhannu amdan autobiography, memoir Bono o YouTube, a chdi'n deud, dyma pa mae Audible yn bodoli, achos y ffordd oedd i Bono darllen y stori, ffordd oedd nhw plethu fo efo'r music, pob dim. So, highly recommend that i ddechrau. A mae hwnna'n yn ddarllen hyfryd, yn union hynna ni wedi meddwl amdan. Ti'n gweld reit ar dechrau creadigaeth yn dwyt. Mae Duw yn siarad a mae'r ysbryd yn hofran dros y dŵr. A beth sy'n digwydd wrth i'w air a'r ysbryd dod at ei gilydd. Mae Duw yn dod a trefn allan o'r anrheg. Mae Duw yn creu. Mae'n dod â bywyd newydd. Mae'n dod â goleuni o'r tywyllwch. A dyna sy'n anhygoel. Union fel o JT yn dweud. Da ni'n cael bellach y fraint o hostio presenoldeb ysbryd glân Duw, teml yr ysbryd glân yda ni. A felly wrth i'r gair a'r ysbryd dod yn hyd, wrth i ni weddio trwy'r gair, mae Duw yn gwneud yr un gwaith oedd o'n wneud yn ar y dechrau, hefo ni rwan, lle mae yna dal elfennau o mywyd i, lle mae yna dal elfennau yn cymuned ein byd ni, lle mae anrhef yn dal i fod, mae Duw eisiau dod ar trefn yna, mae eisiau dod a goleuni allan o'r tywyllwch. A dwi'n meddwl dyna pam wedyn y dema, mae'r salmydd yn deud, salm 1 fel literally y gateway i fewn i'r salma ydy, mae'r un gwyn neu fyd, mae'r un sydd yn deleitio yn gair Duw, ffeindio i hyfrydwch o, yn myfyrio ar gair Duw. Wel, mae o'n mynd i fod fel coeden wedi blannu wrth ffrydiau y ddŵr, a mae'n dwy'n ffrwyth,
mewn tymor a fydd byth yn gwywo. Mae yna rhywbeth cadarn yn hynna wedyn yn does. Be bynnag a ddaw, dwi'n ancro fy hun, dwi'n rhoi fy roots deep down yn rhywbeth sy'n mynd i susteinio fi beth bynnag. Lovely. Dwi'n licio, beth ydych chi ddeud? Enwedig efo'r awdur, da ni'n clywed yr awdur yn bersonol. A dwi'n cofio rhywbeth, mae fwy na un person di ddeithau. Dwi di sgwennu 3 devotional, 30-day devotional. Ac fel mae pobl yn darllen nhw, pobl sy'n nabod fi rwan, maen nhw wedi deud, dwi just yn clywed chdi. Am bod nhw'n nabod fi, maen nhw'n clywed fi yn siarad yn hwnna, ti'n bo? Felly, yr union beth efo'r gair sydd yn lot pwysicach na clywed fi ydy bod ni'n clywed yr awdur. Ac heb fynd i fewn i'r gair, yma beth ydych chi ddweud, heb fynd i fewn i'r gair, da ni ddim yn mynd i glywed yr awdur. Felly yna pan mae'r gair a mynd i fewn i'r gair yn ganolog. So beth sy'n digwydd os da ni'n anwybyddu? Beth sy'n digwydd i ni os da ni'n anwybyddu mynd i fewn i'r gair? A ddim yn rhaid gair Duw yn ganolog yn bywydau ni. Ac wrth gwrs, un o'r temptations ydy i treulio fwy amser ar social media, ond beth sy'n digwydd, ond fe dreithio fod yn rhywbeth arall. Beth sy'n digwydd os da ni'n anwybyddu cymryd amser yn y gair? Wel, siwr fod bydd yn gret. O ran, falle bydd gwynedogaeth yn mynd yn gret, pregethau yn mynd yn gret, edrych mwy poblogaidd. Dyna'r peth, ar y dechrau, pryd chi'n gadael y gair, chi ddim yn gweld unrhyw beth ar yr external, a hefyd, mae pethau'n gallu mynd yn dda, achos chi'n dechrau yn lle gwario oriau yn y gair, chi jyst yn gwrando i pregaeth, neu mynd ar rhyw fath o YouTube channels, chi'n cael syniadau wych, a chi'n cymryd pethau, a wedyn mae'n edrych yn gret, a hefyd chi'n cael syniadau o glwysi eraill, mae'n edrych yn gret, a ar y dechrau, mae'n gweithio. A dyna'r problem. Pryd chi'n neud gwaith Duw, chi'n gallu gadael Duw mas, a mae'n y bendith. A mae pethau'n edrych yn dda. A wedyn chi'n mynd mewn i seicl, ond y peth sy'n digwydd yw, o'r tu fewn, chi jyst yn mynd yn sych, a hefyd mae balchder a pethau fel yna yn dod mewn, a wedyn chi'n dechrau really mynd ar ôl techniques, a dim fel bod yn doeth, a doeth uneb. Ac yn y diwedd, mae problemau mawr yn dod, ond maen nhw'n dechrau slow fach. A'r problem yw, mae'r pethau sy'n gweithio yn intoxicating. So dyna'r peth scary amdano hyn. Ar y dechrau, sdim problem yn gadael y gair. Dwi'n cofio cyfnod pan o'n i'n intern, o'n i'n newid gorffen ym mhrifysgol, mae'n Ceinion, dwi'n mynd lawr i gweithio i eglwys mewn Llundain, a dwi'n cofio bod mewn cyfnod lle oedd pethau mor brysur. Ni'n gweithio 6 diwrnod, 4 gwasanaeth ar y Sul, eglwys anferth, lot o waith i wneud. Cyfarfod boys yn y ddinas am 6 yn bore cyn gwaith, cloi fyny y nos capel, chos mae'n rhywbeth o hyd ymlaen. A dwi'n cofio cael i'r lle yna, lle o'n i di sychu fyny yn llwyr, lle oedd yr activity gyd i weld, ac o pob dim yn ymddangos yn rili dda ac yn iach, ond yn union hynna, JT, dwi'n cofio, a dwi'n meddwl mae'n bywyd gweddi ni yn arddangos yna, a dwi'n cofio ffeindio'n hun, bron iawn, yn trio gweddio, a doedd y geiriau ddim yna, so ni jyst yn gwybod, dwi di sychu fyny yn llwyr yma, a dwi'n gwybod wedyn, dyna lle mae'n bosib iawn, a dyma ni'n gweld, mae'n bosib wedyn byw dual life yn does, lle mae'n un lle mae pobl yn gweld o'r tu allan, ond wedyn tu ôl y llen, mae'n y bywyd gwahanol wedyn, a dyna be mae gair Duw yn rhoi ni ydy'r angor yna. It's almost the reverse yna, os mae yr un sydd yn dyleitio ac yn myfyru ar gair Duw ydy'r un fel y coeden wedi blannu wrth ffrydio dŵr byw, mae'r un yna sydd wedyn yn gadael y gair, yr un fydd yn cael ei chwythu ffwrdd, mae'r gair yn dweud, does dim greiddiau yna. A da ni angen bod yn ymwybodol, os
os da ni ddim yn cael ein arweiniad, ein stori, a dwi'n cofio, dwi'n meddwl, gweinidog yn Llundain enw Pete Hughes nath ddeud o fel yma, the story you live in is the story you live out. A'r understanding na'n fod ni fel boda dynol, we are narrative beings. In fact, mae pawb yn byw I bywyd yn ôl worldview, yn ôl stori, maen nhw'n credu sy'n wir amdan y byd a be di'r good life. A mae'r Beibl yna yn dal allan stori gwir y byd. Ond be da ni gofyn yn ymwybodol o yn union hynna, bydde o'n social media, bydde fo stori gyrfa, llwyddiant, pleser, be bynnag ydi o, mae'n byd ni yn dal allan narratives gwahanol dyn ni fyw yn ôl. A dyna da ni'n gofyn yn ymwybodol o. Os da ni'n gadael y gair stori gwir y byd, mi fyddwn ni'n byw allan stori gwahanol. A mae hwnna'n un jyst I fod yn ymwybodol o, felly dyma mae'r Beibl yn siarad rhoi iddyn ni ydy yr gwirionedd, and we need to stick to that. Ond dwi wedi gweld o mywyd y hun. Dyna sy'n scary da, JT. Mae'n bosib am gyfnod, it can look as if it's all rosy, ond yn y diwedd, da ni'n sychu fyny am y pethau fel gwaith y medru digwydd o hynna hefyd. Be da ni yn sôn am amser yn y gair, be da ni yn sôn am ydy gweddi a gair. Ddim just darllen y Beibl fel nofel, ond just amser, yn cnoi cil, yn myfyrio ac yn gweddio yn yr amser yna. A ti'n bod, just yn gwrando ar y ddau na chi rwan, mae'r tri yna ni yn caru'r gair, okay? Mae'r tri ohono ni yn caru'r gair. A caru treulio amser yn y gair. Achos mae yna rhywbeth unigryw yna fo. Sa'n posib I gael o'n nunlla arall. A da ni wedi twsiad ar un yn nhw, sef mae'r awdur efo ni, mae'r awdur yn siarad drwy'r gair efo ni. Ac Hebreaid, penod 4 adnod 12, dwi'n meddwl, the word of God is living and active. Yeah? Mae yna fywyd yn y gair sydd ddim I gael yn un llall. Y bywyd goruwch naturiol yma. A da ni'n weld o'n digwydd pe da ni yn y gair. Okay? Ond da ni'n gwybod, fel da ni wedi bod yn y gair ac yn aros yn y gair a darllen y gair a gweddio am blynyddoedd, mae yna fywyd yna ni sydd ddim I gael yn un arall. Felly, ti'n gwybod, rheswm dwi'n rhannu hynna ydy I annog Cristnogion ifanc I dreulio, wel, pob Cristion, ond just I dreulio amser yn y gair, cos mae yna rhywbeth goruwch naturiol. Supernatural yn digwydd yn carona ni. Fydda ni ddim I weld o, ond fydda ni'n gweld I ffrwyth o, fel da ni'n cerdded efo'r gair a cerdded efo'r arglwydd. Felly, rwan ta. Nath rhywun gweud fe rhywbeth fel, wrth I ni mynd trwyddo'r Beibl, mae'r Beibl yn mynd trwyddo ni. Wrth I ni darllen y Beibl, mae'r Beibl yn darllen ni. A felly, mae'n cymryd blynyddau. Dwi still yn teimlo fel fi'n darllen y Beibl, fi'n gweld pethau newydd, ond mwy na ni gweld pethau newydd yn nghalon ni. Scary weithiau dydi? Wir yn scary. A dyn ni ddim wir yn siarad lot amdano hwnna. Un o'r pethau fi rili mwynhau wneud yw darllen gwyddiau fel o'r dyddiau cynnar yr eglwys. A ti'n darllen nhw, a mae lot yn nhw yn search my heart, help me know. A fi'n credu mae rhaid yn ei gael hwnna, ddim just a quick fixes. Amser, yn y gair. Ti di esgoffa fi rwan. Fel o'n i'n mynd drwy, glywys I be mae'n galw wedi, bwlch yr argyhoeddiad, lle ti'n cael cyn I chdi sort of deall gras, deall y groes. O'n i'n mynd drwy bwlch yr argyhoeddiad, o'n i'n cael yn argyhoeddi o'm hechod, yn dyfn, ac oedd o'n boenus, ac o'n I ddim yn dallt gwaith gras, right? Deis I at hynna. Ond yn yr amser yna, lle o'n i'n mynd ac yn just yn darllen y gair, ac yn cael yn argyhoeddi o'm hechod, o'r rhaid I fi stopio darllen y gair am 3 mis. Oedd ni mor bryderus, o'n I mor ofn wrth i'n darllen yna, gweld pwy ydw I a pwy o'n I, o'r rhaid I fi stopio darllen am 3 mis, o'n I mor, ti'n bod, cael yn argyhoeddi mor dim. Ond,
arwain fi, o'n i'n gwybod ar y pryd, ond arwain fi oedd yr arglwydd at gwaith gras, i weld y groes. A pan nath hynna ddigwydd, pan nes i at yr arglwydd, pan nes i at y groes a gweld y groes, ynde, nath bethau newid, ynde. Ac syrthio mewn cariad efo'r gair, ti'n gwybod? So, be ddylia pobl edrych allan am, sydd yn mynd i fod yn fflag i ddeud, gwranda, wyt ti'n dechrau colli agosrwydd efo'r arglwydd rwan, achos wyt ti ddim yn mynd i fewn i'r gair ddigon a os yw rhywbeth sort of syml, fydwch chi feddwl am? Ie. Dwi'n meddwl da ni wedi cyffwrdd ar efo chydig yn barod, ond yn union hynna, y reverse o os fod y Beibl fod i'n darllen ni, os da ni'n darllen y gair mwyn cael ein ffurfio, for formation, mae hynna'n golygu, un o'r flags na ydy, os dwi'n ceisio cadw i ffwrdd o hynna wedyn, a dwi'n gwybod fy hun, Mae moments yn y fi lle, os dwi'n gwybod dwi'n stryglo i arafu lawr, os dwi'n gwybod dwi'n stryglo i tawelu ac i fod ar ben fy hun, mae hwnna'n barod yn dechrau dangos Hwnna'n gret. Yn dydy, achos da ni'n neud o dydan, dyma mae social media eto, dyma mae'r ffona ni yn rhoi ydy, da ni'n gallu constantly surroundio'n hynny hefo sŵn a distractions. Ti'n meddwl, ac eto, dwi'n teimlo, dwi'n kind of, 95 ges i'n geni, so nes i cael cyfnod heb kind of y ffôn a pob dim fel yna, but then it did come into my kind of teen years, ond falle bod chi boys yn cofio mell, ond o blaen, heb ffôn, heb smartphone, so chi'n mewn queue i aros am coffi, be mae pawb yn neud pan maen nhw'n queue i aros am coffi? Wel, maen nhw'n cael eu ffôn nhw allan yn dydyn, maen nhw'n sgrolio, maen nhw'n messejo, be bynnag ydi o. Kids, ysych chi jyst i sefyll yna. Ysych chi jyst i cael just drws bach, hyd yn oed yn fanna, just hyd yn oed i fyfyrio, i meddylia mynd tuag at Duw, be bynnag ydi o. Mae bod ddim yn bodoli ddim mwy, bron iawn, nadi. Ond mae yna rhywbeth peryg yn hynna, a dwi'n gweld o mywyd fy hun, lle pan dwi'n methu arafu lawr, pan dwi'n methu bod yn y tawelwch, bod ar ben fy hun, hefo meddylia fy hun, mae o'n dangos yn amlwg, mae yna rhywbeth yn y fi dwi'n trio osgoi. Mae hwnna'n gret. A dyna dwi'n meddwl mae'r gair ar ysbryd yn neud yn de, pan da ni, a JT dweud union hynna, un o'r gweddia fwyaf amlwg trwy'r salm yna ydy yn de, Duw archwilio fi, newid fi. Dwi'n isio sgimio, sgrowlio ac aros yn y shallows ddim mwy. Fel gwahoddiad chdi Duw ydy fi gael amser yn dy gwmni di. Mae amser yn dy gwmni di yn datgelu pethau. It takes me to the depths of me. Mae'n dangos pethau amdan fy hun. Falle ddim yn yn ymwybodol ar y pryd, ond pan dwi'n gwario yr amser yna yn tawelu, yn arafu, yn ei gwmni o, mae o'n dod efo'i goleuni, a wedyn pan mae pethau'n cael ei dragio'r goleuni, dyna pryd mae Duw wedyn wir yn gallu newid ni'n da. Dwi'n licio hwnna, Jos, achos mae hwnna'n siarad efo fi'n bersonol, sef dwi weithiau yn cael ein anodd i just cael yr downtime a dy feddwl di dal i fynd. So dwi'n licio hynna. Jonathan, gen ti rhywbeth i ychwanegu at hynna? Na, mae Jos reit ar arian fyna. Dyna'r prif peth fi'n credu. Dyna'r peth ni eisiau'r mwyaf dyddiau hyn yw just i tawelu. Just i gwario amser gyda'r arglwydd. Nes i rili mwynhau darllen llyfrau Owen Cottam ar diwygiad y gwyddio. A mae'r llyfr ar gwyddio sy'n Saesneg a Cymraeg, mae wedi cael ei cyfieithu yn dydw. Mae hwnna'n llyfr gwych. Ti jyst yn teimlo gyda Owen fanna, dyma llyfr sydd wedi cael ei sgwennu ar ôl i rywun byw hyn am blynyddoedd. Mae'n dod mas yn diwynyddiaeth eiddfed. A mae'n diddorol ar diwedd y llyfr, reit ar y diwedd, mae rhyw fath o gaid i gwyddio. A'r un o pethau mae Owen yn gweud bod e'n neud nawr yw mae'n gwyddio pob bore, amser yn y prynhawn ac yn y nos. Fel the ancient rhythms, fi'n credu mae'n galw fe Daniel praying. Ond mae yna rhywbeth yn hwnna.
o ran, ni wedi colli hwnna, ni'n gallu edrych ar social media 35 times mewn dydd. Ond beth amdano just stopo tair gwaith, just i gweddio. Fi wedi bod yn diweddar wneud raglen ar y salmau, pobl canu'r salmau, gweddio'r salmau. A nes i siarad, beth yw monk yn Cymraeg? Monk? Fi ddim yn siŵr. Mynach, ie. Mynach, da iawn. Nes i siarad gyda mynach o Merthyr Tydfil. Achos maen nhw'n gyd yn dod o Merthyr, ydyn nhw? Ystod mynach, ie. Mynach Merthyr. A ddyn diddorol, oedd e wedi bod yn wneud y daily offices yma, fe 5 gwaith y dydd, am 30 mlynedd. Just gweddio trwyddo'r salmau. A pob tro ni'n siarad y fe, oedd salm wahanol just yn dod mas o cegau. Oedd e just yn... Waw. Mae'r boi hyn wedi bod yn byw y gair, gweddio'r gair. A mae mas yn yr ardal, maen nhw'n helpu pobl, mae pobl ddigartref yn dod i byw gyda nhw, maen nhw'n really actif yn y cymuned hefyd. Paidwch meddwl, who heavenly minded of any earthly use, mae boi yn wneud lot. Ond, y peth mwyaf pwysig oedd gweddio'r gair pob dydd. A fi'n credu, fi wastad yn meddwl, fi'n mynd yn hen nawr, oedd Jos yn gweud 95. O'n i'n student yn prifysgol, boys. Dwi'n 30 blwyddyn yma, boys. Mae'n scary, mae'n scary. Dwi'n cofio, yn 95, dwi'n meddwl oedd fi'n, o'n i'n gweithio, ac o'r hogan ma'n gweithio o fi, ac oedd hi efo'i ffôn, a dyna fi'n gofyn, beth ti'n neud? Oedd hi gŵr i'n gweithio yn Norwy, oce? O, jyst gyrru negas i yngŵr yn Norwy. Dyna mi'n dweud, be? Ti'n mynd i gyrru negas o dy ffôn i Norwy? So, come on. Ond dod yn hen nawr, edrych nôl, a you never want to live with regrets. Ti'n licio hwnna, Jos, oes? Nah, he's Sorry, looking Jonathan. great. He's looking good. He's aging well. Filters, mae filters. Ond, you live no regrets, ond yr un peth, os o'n i'n gallu mynd nôl a siarad i'n hunan, yn 21, 22, be mewn i gwaith llawn amser, Cristnogol, fi'n credu byddai jyst yn gweud, stopa tair gwaith y dydd, i darllen a gweddio, a jyst siarad gyda'r arglwydd. Achos fi'n credu byddai jyst wedi newid yn bywyd yn llwyr. Ac os o'n i'n gallu gweud unrhyw beth i rywun a mynd mas ar y path i bod yn arweinydd, just, mae popeth ar social media yn gweud, chi'n gallu gael e ar unwaith a mae dros y byd eang, instant global. Byddai'n gweud, anghofio hwnna, who cares, ardal chi, just yn byw, amser gyda'r arglwydd, put in the hard yards, mwynhau yr arglwydd. Fel mae Jos yn gweud, gweithio, ni'n gwneud gwaith dros yr arglwydd, a mae'r arglwydd jyst eisiau gweud, deli mwynhau. Mae'r Martha, ni wastad yn meddwl, fi yn y gegin, gyda'r Martha'n just bango, come on, pawb, mae'n rhaid i chi gweithio galed fel fi. Ond really, mae'r arglwydd yn gweud, just come and sit. Fi'n gwybod popeth. A dyna fi'n credu, y prif peth. Gwrandwch, dwi wrth y modd efo'r sgwrs yma, ond dwi ddim yn teimlo, da ni'n mynd i gael bob dim i mewn i un sort of fideo. Felly, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i ddeud yr rwan, right? A wedyn, na ni bigo hwn i fyny eto, So, am rwan, hwyl i chi, ond peidiwch yn mynd yn bell, a na ni weld chi mewn yn yr ail fideo,